Sana konung bunung sibidina iramdam asigi tongan ba umang lai singdagi kabirakpa phawsing ngasi sana konung asigi damak kathokba amaga loinana matam kuina sana konung gi laining thau nong saba ibudau pakhangba yumjau lairembi bu thawgal tawduna laklaba sana konung asigi thawburoi sing amadi atai leibak ki oiba masil sing pangthokpada achauba thodang lobiriba singda sana konung gi ining thau lai semba sana zawbagi miteng makhada Laimarenbi Anamika Angom Ningtau Pareton amade sana konung asigi phamnaiba sing yauna phau yan thokre ngasi Manipur gi tongan ba umang lai kayagi lai committee singna karakhiba phau sing adu yan thokpagi thoram aduda Angom Ningtau Paretona phongdorakhibada ngasi sana konung gi maikai sana konung asigi damak chahi kaya awa ana thidana masil pangliba thauburoi singda angamba phau Mapot ani asi pijabani ngasi pijariba phawsing asi Manipur asida leiriba umanglai thogal lupsing lai committee singna sana konung asida katpirakhibani masigi damaksu Manipur da leiriba umanglai committee singbu sana konung gi maikai dagi tawbima khangbo uchari haina phongdokhibaga loinana matam kayagi mamangdagi chatnaduna lakiba Manipur asida leiriba umanglai singdagi sana konung asigi damak chatnabi ama oina phau kabirakhiba adu makha tana kabiraknabasu appeal tawkhi